moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszej naturalnej kuchni. Dzisiaj chciałabym zachęcić Was do przygotowywania bardzo prostego i ciekawego dania, mianowicie frytek. Nie będą to frytki ze zwykłych ziemniaków, będą to frytki niezwykłe. Otóż z cukinii. Dlaczego cukinia? Mamy obecnie sezon na cukinię i ci z Was, którzy mają swoje ogródki działkowe, wiedzą, że tej cukinii zawsze jest troszkę więcej niż mogliśmy się spodziewać. Ona potrafi pięknie obradzać. Moja jest niestety ze sklepu, jest troszkę za duża. Najsmaczniejsze są te mniejsze. Natomiast nie będziemy wybrzydzać. Kupiłam taką, jaka była dostępna i dzisiaj z tej cukinii pokażę Wam bardzo fajny przepis na proste, smaczne i w mojej ocenie zdrowa alternatywa frytek, gdyż będą pieczone w piekarniku i nie użyjemy do tego tłuszczu. Dlaczego zachęcam Was do cukinii? Cukinia jest to jedno z popularniejszych warzyw, które świetnie uprawia się w Polsce. Jest to warzywo bardzo lekkostrawne. Możemy w formie gotowanej podawać je dzieciom już od 6 miesiąca. Zawierają bardzo dużo magnezu, potasu, żelaza, witaminy K, witaminy B1, witaminy C, PP i beta-karotenu. Są naprawdę świetne, naładowane witaminami, tak jak wspomniałam, lekkostrawne i bardzo smaczne. Możemy je piec, gotować, robić z nich leczo, czy też placki ziemniaczane. Dzisiaj w naszej odsłonie w postaci frytek. Także serdecznie Was do naszego gotowania wspólnego zapraszam. Odcinamy najpierw te grubsze, takie łykowate końcówki. Pokroimy nasze cukinie najpierw. Najpierw je pokroimy na paski. Postaramy się z nich zrobić takie właśnie paski frytkowe. One nie muszą być jakieś ultra cienkie. Mają to być bardziej takie, nawet bym powiedziała, paluchy dłuższe, które upieczemy w piekarniku i będziemy mogli sobie zajadać z naszym ulubionym sosem. Może to być jakiś sos czosnkowy, może to być jakiś sos pomidorowy, jak sobie życzycie. Co kto lubi. I dokładnie. Tak powinny wyglądać nasze pokrojone cukinie. Jak nam się trafi jakiś za duży kawałek, to nie ma problemu. Docinamy go sobie wedle naszych potrzeb. Nie solimy cukinii, ponieważ puści ona nam wodę i będzie wtedy taka troszeczkę klapnięta. Nie o to nam chodzi. Oczywiście już na tym etapie ustawiamy sobie piekarnik. Ja ustawiam góra-dół 230. Mam przygotowaną blaszkę, wyłożoną papierem do pieczenia i przystępuję do przygotowania naszej panierki do frytek. Do naszej genialnej panierki będziemy potrzebowali bułki tartej, ziół, które najbardziej lubimy. W wielu przepisach tego typu zauważyłam, że są zioła prowansalskie. Ja ich nie uwielbiam, dlatego mam toskańskie, trochę pieprzu ziołowego, oczywiście paprykę. Jeśli ktoś lubi ultra pikantne, można użyć ostrej. Jeżeli to ma być dla wszystkich domowników, polecam słodką, a później można sobie tę ostrość podkręcić jakimś fajnym sosem. Mam też taką gotową mieszankę ziół włoskich do pizzy z kurkumą, papryką, oregano. Bardzo ją lubię. I właśnie ten rodzaj dzisiaj zastosuję. Ale wracamy. Czyli tak, ulubione przyprawy, bułka tarta. I teraz tak, dla osób, które mają dietę bezglutenową, bez problemu można zastosować bułkę tartą kukurydzianą. Ja ją zastosuję dzisiaj, ponieważ jest to, moi kochani, bułka, która jest bardzo chrupiąca. Ci z Was, którzy znają na przykład, nie wiem, kotlety schabowe, czy też z piersi kurczaka w płatkach kukurydzianych, będą wiedzieli, o czym mówię. Ona nadaje fajną chrupkość. Także moja panierka składa się z bułki tartej kukurydzianej. Jeśli ktoś ma problem z glutenem, używa tylko tej.
dodajemy zwykłą bułkę tartą i jajka od szczęśliwych kurek, to za chwileczkę. Ja mam akurat wiejskie i używamy także sera. Może to być parmezan albo grana padano. Można go kupić w kostce, w każdym dyskoncie spożywczym. Są też gotowe takie torebeczki, które można od razu zastosować. Także ja sobie teraz do tej mojej panierki utrę ten mój serek. Ja mam akurat grana padano, bo taki był dostępny, więc ten kupiłam. I za chwileczkę Wam pokażę, jak ta panierka będzie wyglądać. U mnie jest w proporcji 30% bułki, 30% bułki tartej kukurydzianej i resztę uzupełniam około w 30% właśnie tym moim serkiem grana padano. Mamy bułkę tartą kukurydzianą i mamy nasz ser. I to jest nasza fajna, ciekawa panierka. Możecie mnie zapytać, co jest w tym zdrowego? Oczywiście, że tu mamy tłusty ser, mamy panierkę, ale no też nie popadajmy w skrajności. Musimy umieć, że tak powiem, wybrać mniejsze zło. I teraz, jeżeli mamy porównać frytki, które są pieczone w jakiejś fryturze w bardzo wysokiej temperaturze, to z pewnością ta opcja cukiniowa będzie tutaj opcją zdrowszą. Możemy sobie te nasze frytki cukiniowe albo wrzucić do miski i posypać tymi naszymi ulubionymi ziołami, albo wrzucić do dużego, czystego worka i w tym worku sobie to wszystko ładnie wymieszać. Wtedy będzie nam łatwiej. Natomiast ja nie mam akurat takiego worka, nie posiadam, dlatego będę spożywczego, reklamówek nie polecam używać, dlatego właśnie będę to robić w misce. Dałam zioła toskańskie, dałam trochę tych ziółek włoskich, pizzowych, teraz jeszcze paprykę słodką mieloną. Nie dodałam soli właśnie po to, żeby nam te nasze cukiniowe pałeczki, fryteczki, można je nazwać jak tam Wam się podoba, nie puszczały wody i po prostu nie oklapły. One mają tę wodę, o proszę, nam się tu taki cudaczek zrobił. One mają tę wodę zachować w sobie i pięknie się zapiec. Oczywiście to jest brudna robota, jak widzicie, sypie się tutaj dookoła, ja mam ręce brudne, nic nie szkodzi. Jak to w kuchni, musi być trochę zabawa. Okej. Ciekawe, czy się dostaliśmy do wszystkich zakamarków? O nie, tu jeszcze mamy trochę. Nie myślę, że należałoby tutaj jakieś ogromne ilości dawać tych rozmaitych ziół, żeby też ta cukinia mogła troszeczkę się pochwalić tym swoim smakiem. Także dla mnie jest to w zupełności wystarczająca ilość. Pamiętajmy, jeśli chodzi o sól, jeśli ktoś z Was się boi, że te frytki nie będą dość słone, pamiętajmy, że serwujemy je z sosem, także sos możemy posolić, no i duża ilość soli znajduje się też w naszym serze. Dlatego ja moich frytek akurat nie solę. Wbijamy sobie jajeczka, w zależności od tego oczywiście, ile mamy tych cukinii. Ja mam 2 duże, dlatego wbijam 4 jaja. Gdyby się okazało, że będzie za mało, to bijemy jeszcze ze 2. Zobaczymy, jak to pójdzie. Najfajniej, kiedy mamy dostęp do jajek od szczęśliwych kurek. Roztrzepujemy nasze jajeczka, żeby wymieszać białko i żółteczko. Pięknie. Ja mam taki zwyczaj, że sobie właśnie solę i dodaję pieprzu do jajka, ponieważ tym razem tej soli nie użyję, to sam pieprz tutaj dodamy, żeby był wyrazisty smak, fajny. No i zaczyna się brudna robota, a mianowicie nasze cukinie. Uwierzcie mi, że to wszystko zajęło mi dosłownie moment. Ustawiamy sobie blaszkę, przesunę tutaj to wszystko i
i zasuwamy. Oj, nie ta kolejność, dobra, zaraz to poprawię. Cyk i układamy. Zobaczcie, tylko odwrócę miseczki, żeby mi tutaj po prostu było łatwiej. Jeśli ktoś lubi dużo panierki, możemy sobie się zabawić i zrobić to w ten sposób, czyli po prostu na 2 razy, tak? Nie obtaczam już tej cukinii w mące, po prostu wolę tę moją panierkę. I układamy paluszki tak około centymetr od siebie, po to, żeby one fajnie, równomiernie się z każdej strony pięknie nam upiekły. Oczywiście w miarę jak będziemy wykonywać to zadanie, naszej panierki na palcach będzie coraz więcej. Wiem, że niektórzy gotują w rękawiczkach. Ja kurczę jeszcze jednak nie nauczyłam się pracować w ten sposób, ale kto wie, może to będzie jeszcze przede mną. I zasuwamy kolejne. I w ten sposób, moi drodzy, pięknie pachnie ten serek tutaj, naprawdę świetnie. Połączył się z tym jajkiem jakoś tak dosyć ciekawie i nam tutaj z tymi ziołami pachnie świetnie. I układamy. I całą blaszkę. Za chwilkę, jak skończę, to Wam pokażę, jak to wygląda i wsuniemy nasze cukinie do piekarnika. No i zobaczcie, moi kochani, tak to powinno wyglądać. Na naszej blaszce znalazły się takie długie paluchy cukiniowe. Będzie można je sobie fajnie ze smakiem zanurzać w ulubionych sosach. Ja przyznam szczerze, podejrzałam jeden z sosów u pewnej kulinarnej blogerki, która również przygotowywała różne ciekawe potrawy z cukinii i zainspirowała mnie. Także ten sos, ten jej patent na sos też dzisiaj pokażę. No i nasze paluchy cukiniowe lądują do piekarnika. Myślę, że około 15 minut będą się piekły. Pamiętajcie, piekarnik 220-230, góra, dół. No i czekamy. Ja tutaj się będę bawić z kolejną partią, a tamte, jak się upieką, pokażę Wam, jak wyglądają. Cukiniowe paluszki, frytki nam się smażą. I teraz zrobimy sos, taki dip. Użyjemy do tego majonezu. Nas wszyscy lubią sos, więc damy 3 łyżki. Do tego dajemy tej sriraczy, ona jest dosyć ostra. Możecie użyć po prostu jakiegoś ostrego sosu. To nie musi być dokładnie ta sriracha, chociaż ona faktycznie świetnie pasuje i fajnie nam się komponuje. I teraz tak, czy chcecie, aby ten sos był dla osób, które lubią ostre, dajecie więcej tego ostrego sosu. Jeżeli ten dip mają jeść dzieciaki, dajecie po prostu mniej. Czyli proporcje takie dokładnie jak lubicie, możecie sobie pomalutku na łyżeczkę z boczku odkładać i próbować. I ja tutaj daję pół limonki i mieszamy, mieszamy. Dobra, zobaczymy ostrość. Genialna. Jest idealnie. Czyli ja tak naprawdę dałam pół na pół. Myślę, nawet nie przesadzam. Dałam 3 łyżki majonezu, przepraszam, i myślę z 1,5 łyżki tej sriraczy. Czyli w proporcjach 1 do 2 i do tego dałam pół limonki. Wyszła mi taka ilość sosu, którą za moment pokażę Wam z naszymi cukiniowymi frytkami. Minęło jakieś 12 minut. Widzę, że nasze paluszki, frytki cukiniowe
się upiekły. Pod spodem już piecze mi się kolejna tura. Troszeczkę szkoda mi było czasu na to, żeby robić to wyłącznie takimi małymi partiami. No i proszę bardzo. Chwycimy, uwaga, bo są gorące. Są sztywne i mega chrupiące. Nie będę teraz może ściągać wszystkich, ale tak wyglądają. Pachną obłędnie. Zapach ziół i sera unosi się w całej kuchni. Myślę, że jest to fajna alternatywa dla dzieciaków, które kochają frytki. No i próbujemy w tym naszym sosie dipia. Przepyszne. Świetnie chrupią, doskonale smakują. Idealna ostrość i kwasowość tego dipu. Także moi drodzy, przepyszna. Polecam to danie dla całej rodziny. Myślę, że i dużym, i małym będzie świetnie smakować, a przy tym pozwoli nam w fajny, interesujący sposób wykorzystać cukinię w naszej kuchni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Widzimy się niebawem. Pa!